So this is the last for Originals Week until I can revive it for a longer time. It's always been my favorite doing this series, but however, I decided to calm down with one of the last ones that I did enter into the world of webtoon and webcomics, and it's fairly simple, so there's no need to rush. And I know always the last one is somehow shorter than the rest, but it's still a long one and it's also completed. For this Originals Week, this is A Budgie's Life. No hay mucho para decir para este tipo de cómica. La cosa que te gusta más de todo esto es solo mirando las personalidades de los pájaros, y también tiene algunas cosas como tratar a los pájaros en la cómica. Pero también dice que es diferente cada caso y a vez en cuando tienes que consultar el veterinario o en el mismo tiempo mirarlos sobre la línea para que puedas tener más información en cómo puedes criarlos. Al mismo tiempo, yo pensaba cómo podría criar pájaros en el futuro, pero ahorita no puedo hacer eso porque todavía tengo Benji y el resto. Al mismo tiempo, esta cómica también tiene unos parodias de otras series y todo eso que le gusta poner a los pájaros. Y sí, no, es más o menos como un anime o como un video de pájaros mirando por el internet. So yeah, that was really it for this week. I'm hoping that since I already did Canvas Week, I would do Originals as planned. And I'm reviving some other series that I really wanted to get out of the back burner of ideas that I've had or already had planned. So usually these take longer than the rest. And thanks for watching.